Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 k'awꞈ February 21 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 maˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw aˬ laˬ hk'e 10 ha pa, a ngeu k'a leh maˇ maw teˇ pawˆ k'o, a ngeu mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a ngeu mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˇ leh yehˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a laˇ htaˇ, hk'aˆ uˉ lo cawˬ ve, hk'aˆ jaˇ lo cawˬ ve, haˉ pui haˉ hpawˇ haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca hpawˇ vaꞈ-e ve yoˬ. Chi hk'e te ca hpawˇ vaꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, a ngeu k'a ve gawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon oˉ k'oˍ te leh hkui sheh hk'a gaˬ hoˆ beh g'a ve aˉ poꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ, aˉ poꞈ chi ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ve shaˍ, shaˍ kui le shaˍ guiˇ te ve kaꞈ teˇ g'aˇ ve haˍ hkanˉ k'o, aˬ miˍ k'o, a kuiˉ leh suhˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ tsuhꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a doˆ pfuhˇ-a ve ce. Hpehꞈ-a laˇ k'o laꞈ haˉ, hpehꞈ-a laˇ k'o laꞈ haˉ ca hpfuh leh ca hpawˇ vaꞈ-e ve. Teˇ pawˆ gaˬ leh mvuhˇ haw, a ngeu mvuhˇ haw lonˉ meuˆ-a laˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ, haˉ k'oˍ hk'aw ca hpawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ chi haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve, loꞈ-e leh awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ tawˆ suhˆ yuˬ tawˆ leh aˬ miˍ tcuh ve, aˬ miˍ tcuh-a leh oˇ kaˬ lo yawˇ shaˍ k'aꞈ k'awꞈ k'aw caˉ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ te hawˆ htiˆ zuhꞈ-e ve. Teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve oˇ hk'e te ve oˇ tcuh-a laˇ ve aꞈ, yawˇ kaꞈ suhˆ teˇ hteh keu ve naˉ, teˇ g'aˇ yawˇ teˇ hteh keu ve k'awꞈ tuˉ lehˬ te caˉ leh zuhꞈ-e ve, ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ chaw hkawꞈ g'aˇ chi haˉ k'oˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw loꞈ-e ve. Hk'e te leh awˬ shehˍ k'awˇ hkuiˇ gaˬ leh nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyiˇ g'aˇ hpaˇ nawˇ la ve, nawˇ la leh awˬ hk'aw leh yawˇ aˬ miˍ keu-a te leh suhˆ teˇ hteh yuˬ leh k'awꞈ keu-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ paˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi-a ve, oˇ paˉ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ la leh aˬ miˍ suhˆ hteh teˇ hteh yuˬ leh aˬ miˍ k'awꞈ keu-a tehꞈ te ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh hpu cawˬ paˍ, teˇ g'aˇ chi haˍ g'awˇ leh jeˬ chaˇ paˍ. Chi pa taw leh oˇ hpaˇ chi dawˇ ve po htoˇ ngaˬ geh jeˬ chaˇ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ ve suhˆ teˇ hteh chi pehˬ tuˉ ve k'oˆ chi ngaˬ maˇ te k'oˆ ve ce. Oˇ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ po htoˇ chi hk'e le, ngaˬ ve mawˇ jeˬ maˇ te maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh awˬ yawˬ mehˍ chi ma ma te chiˇ caˇ ngaˬ caˇ ve chi hpaˇ ngaˬ ve suhˆ teˇ hteh ca tuˉ piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ngaˬ maˇ tuˉ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e te zuhꞈ-e ve chi nyiˇ g'aˇ teˇ pawˆ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tu la ve, le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tu la ve teˇ geh kanˉ te chehˇ ve, le paw sha ve chaw hpehꞈ ve law, le po htoˇ yawˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ taˇ kaˬ te k'o yawˇ ngaˬ teˇ kaˇ awˬ shoˍ shaꞈ ve, ngaˬ chi pa taw ngaˬ suhˆ teˇ hteh yawˇ awˬ pon ngaˬ maˇ tuˉ keu k'oˆ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ po htoˇ ngaˬ ve caˇ paˍ lonˉ laˬ ve law. Chi pa taw yawˇ awˬ pon ngaˬ ve suhˆ teˇ hteh maˇ tuˉ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ maˇ tuˉ tuˉ tehꞈ oˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ zuhꞈ-e ve ce. Oˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tu la ve teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ keu-a te htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, po htoˇ po htoˇ po htoˇ, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve, yawˇ a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve chaw hpehꞈ pa taw, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ngaˬ ve suhˆ a tuˉ leh lehˬ tuˬ ve maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve, oˇ teˇ g'aˇ po htoˇ po htoˇ chi hk'e lehˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve tuˬ ve neˇ ve chaꞈ ve nyi ma k'awꞈ ve chi hk'e ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve suhˆ teˇ hteh k'awꞈ tuˉ piˇ tuˬ ve awˬ pon maˇ keunˍ k'oˆ yawˇ kaꞈ maˇ tuˉ tuˉ tehꞈ k'awꞈ zuhꞈ-e ve ce. Chi hkawꞈ g'aˇ chi hk'e te zuhꞈ-e sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, le, mvuhˇ haw a ngeu lonˉ meuˆ, a ngeu mvuhˇ haw meuˆ leh k'a ve kaꞈ peuˬ leh, ga ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpoˆ ga la ve, hk'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ k'ai hk'awꞈ chehˇ le k'oˆ leh, haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo g'aꞈ hpfuhˇ htaˇ, haˉ k'oˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaꞈ la ve chaw hkawꞈ g'aˇ zuhꞈ-a law. Hkawꞈ g'aˇ zuhꞈ-a ve yawˇ aˉ poꞈ lonˉ a yehˬ piˇ-a htaˇ, hkawꞈ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a peuˬ g'a suh peuˬ law ce. K'o yawˇ miˇ yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ suhˆ kaꞈ cawˬ-a mawˬ, shaˍ kaꞈ cawˬ-a mawˬ. K'o a kuiˉ kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ ve htaˇ te leh, chi hk'a peu-eˬ cawˬ ve kaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ meh suh ve lehˬ, maˇ kaˆ suh cawˇ ve yawˇ hui aˬ miˍ haˆ tuˉ lehˬ cawˇ ve, aˬ miˍ tuˉ lehˬ k'o yawˇ teˇ hpaˍ maˇ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw chi ve hkawꞈ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi cha daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ nyi gaˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve yawˇ awˬ pon lehˬ, oˇ teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ te piˇ gaˇ k'oˆ leh chi hk'e a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hui ve a shaꞈ kaꞈ sho k'ai ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi, oˇ shu awˬ pon maˇ heˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve leuˉ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn shehˆ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ lawˉ peuˇ teˇ maˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'aˆ hk'aw tiˉ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ k'oˆ ve, awˬ bon te daꞈ k'oˆ ve, Chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, nawˬ geh cawˬ-a ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve hpehꞈ-a ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ kaꞈ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a shuˍ yoˬ naˉ, jeˬ shehˍ hpaˇ leh jeˬ cha ve chaw, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chaw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve pa taw hk'a peu-eˬ awˬ hawˍ tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ geh cawˬ-a ve awˬ ceuˬ chi, oˇ ve nawˬ maˇ nyi g'a ve, nawˬ aꞈ maˇ cawˇ-a ve, nawˬ aꞈ maˇ hawˍ-a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh lo cawˬ-a ve awˬ ceuˬ aꞈ yuˬ tawˆ leh yehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ k'oˆ ve chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh pehˬ caˍ piˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ paˍ lonˉ teˇ chi ma awˇ 5000 g'aˇ chehˇ-a ve geh ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh tawˆ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a leh shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nyi le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ neˉ awˬ yawˇ caˇ tuˬ ve aꞈ pfuhˇ toˇ-a k'o, hawˉ hk'aˇ paˍ lonˉ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui caˇ tuˬ maˇ pfuhˇ-a hehˉ laˇ. Caˇ tuˬ pfuhˇ toˇ-a ve yoˬ. A shu yawˇ pehˬ yawˇ pfuhˇ-a ve deˇ deˇ. Ngaˬ pfuhˇ-a ve awˬ ngaˬ pehˬ ceh hpehꞈ pa taw yawˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ maˇ hpehꞈ k'o, nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve. Ngaˬ pfuhˇ-a ve caˇ tuˬ awˬ ngaˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve pa taw yawˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ceh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ. Chaw ngaˬ caˇ tuˬ ve ngaˬ ve k'oˆ leh, yuˇ tiꞈ-a ve hawˉ hk'aˇ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ, ngaˬ caˇ tuˬ ve ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh, ngaˬ maˇ caˇ hehꞈ Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve hk'aw lo, oˇ kaˬ lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve k'oˆ chaw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi hk'aˆ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ la leh teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ ve hk'e yoˬ law k'o, uiˍ ve daꞈ ve kanˉ maˇ te g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ yuˬ tawˆ leh yawˇ kaꞈ yuˬ tawˆ piˇ. Ngaˬ chi ceh tiˉ te-a yawˇ kaꞈ te piˇ. Leh cawˬ maˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve hk'e maˇ yuˬ tawˆ, cawˬ i ve kaꞈ cawˬ i ve hk'e maˇ yuˬ tawˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ daꞈ ve aꞈ maˇ te daꞈ. Awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hk'a shuˍ suh peuˬ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ htaˇ, ngaˬ hui geh cawˬ ve, ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Ha k'aˉ daꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ, chaw yaˇ chaw chaweh hpehꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ kuiˬ g'a mawˬ kuiˬ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ le. Chi pa taw chaw yaˇ chaw chaweh hpehꞈ ve pa taw leh, a shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, a shu yawˇ teˇ geh kanˉ te chawˇ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ k'o ngaˬ hui a yeˇ taˍ a yeˇ teh leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, teˇ geh kanˉ te chawˇ kaꞈ maˇ heˆ, shiˍ daꞈ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'o ngaˬ hui chiˇ baˬ piˇ puiˉ ve maˇ ha k'aˉ piˇ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui chi ve ca piˇ gaˇ ve, oˇ ve ca piˇ gaˇ ve le. Paw sha ve lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ geh k'ai k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ loˍ kaꞈ ngaˬ hui chi ve laꞈ shawˍ chi yuˬ e piˇ gaˇ ve, oˇ ve yuˬ e piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hkaoˍmonˇ teˇ diˬ ehˉ ca kaꞈ ngaˬ hui caˍ piˇ maˇ g'a ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ha k'aˉ ve k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi ve maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 30 te 37 hk'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ pon, Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh-a ve htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, shiˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, teˇ hpawˇ law ceh teˇ chehˇ meh teˇ hk'aˆ chaw tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'awˇ dawˆ teh piˇ ve hk'anˇ chehˇ ve ha k'aˉ jaˇ, ca chehˇ maˇ g'a. Nyi ma hk'aw ca chehˇ maˇ g'a-oˬ ve pa taw, yawˇ piˉ laˬ hk'oˆ yaꞈ e leh, hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ aꞈ tsuhˇ piˇ, veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve le, naˬ gu kuiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai leh hk'a lehꞈ ga piˇ-a taˍ ve, maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ la k'o k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve nyi ma, mehˆ k'o shu htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma, chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ yaꞈ piˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ shuˍ daꞈ piˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ hoˉ naˬ maˇ heˆ yaꞈ piˇ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a yoˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ chi loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ chi cawˬ tuˬ loˍ ve, taˇ fuiˍ daꞈ taˇ pehˬ daꞈ chaw htaꞈ chaw hk'e te shawˍ leh ha k'aˉ piˇ tuˬ, na g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ daꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te hpehˇ daꞈ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e te haꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ piˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. G'a piˇ ve yoˬ. A shaꞈ g'a tanˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ g'a shonˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon hpu shi kaꞈ g'a peuˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 23 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh yawˇ geh jeˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ laˇ g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hpu caˇ laˇ htaꞈ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ 10 laˬ cha ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve ceˇ. Haˉ ca kuˬ vaˆ k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ nawˬ maˇ, ngaˬ ve mawˇ nawˬ yuˬ yehˇ peuˬ a ve, ngaˬ maˇ hk'awꞈ laˇ ve ceh ceh, nawˬ to nawˬ ve yehˬ miˬguiˬ miˇ yaˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a piˇ laˇ ve hawˇ leh, awˬ k'oˆ nawˬ awˬ to maˇ shaˍ peuˬ ceh ceh nawˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve k'oˆ ve, a ciˉ taˇ te laˇ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ. Yehˬ k'a miˇ yaˇ k'aꞈ cawˬ ve ciˉ, yehˬ maˇ cawˬ k'o miˇ yaˇ chehˇ maˇ g'a, miˇ yaˇ a ciˉ taˇ htawˇ laˇ. Chi ve ngaˬ ve nyi ma shaˉ caˆ lonˉ hpehꞈ ve ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ve, jeˬ kaꞈ ponˬ piˇ a ve, jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ a ve, ha lehˬ jaˇ tawˆ la ve hk'aw, yawˇ geh jeˬ 100 cha ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ ve jeˬ 100 pehꞈ la k'oˆ ve, hkawˇ la ve yoˬ, ngaˬ ca maˇ g'a sheˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na teˇ pawˆ teˇ oˇ htawnˍ hk'aw yuˬ k'ai leh, jeˬ 100 nawˬ maˇ hk'awꞈ laˇ ceh htawnˍ taˇ tawˆ la k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ geh k'awꞈ k'ai leh hto piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ kuˬ leh nyi ma zuhˆ jaˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ jeˬ 10 laˬ ve hk'a peu-eˬ g'a nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve maˇ laˇ. Nawˬ geh 100 cha ve nawˬ hpehˇ piˇ cawˇ ve, chi pa taw nawˬ ve jeˬ 10 laˬ ve maˇ ponˬ ve ceh ceh nawˬ g'a shaˍ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ ve maˇ hawˍ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a taˍ mehˍ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ha k'aˉ daꞈ k'oˆ lehˬ, haˉ k'oˍ hk'aw gawˬ suh kaˆ suh ve chaw hkawꞈ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui g'aꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te daꞈ-a, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-a, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ teˇ geh te chehˇ-a tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a leh gu taˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma dawˇ sha ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ ha k'aˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon piˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, g'a nuˇ keunˍ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.